Oke teman-teman, kali ini kita akan unboxing mobil remote control lagi teman-teman, RC Rock Crawler. Kita buka langsung kotaknya teman-teman. Oke, udah terlihat. Mobilnya berwarna biru. Oke, langsung kita keluarkan mobilnya dari kotak. Wah, bannya tidak rata teman-teman, harus kita rapikan dulu. Ini mobilnya skala 1:14 ya. Bahan mobilnya metal alloy teman-teman, jadi agak kuat kalau nanti terbanting. Nah, ini suspensinya juga berfungsi dengan baik. Oke. Nah, suspensinya main bener. Oke, baterainya seperti biasa cuman 700 mAh teman-teman. Sepertinya kurang, nanti kita upgrade ya. Oke, ini remote controlnya 2,4 Hz. Dan pengecas baterainya seperti ini adaptornya. Kita bandingkan dengan mobil satunya tuh, 2 kali lipatnya lah ya. Kalau untuk daya suspensinya sepertinya sama teman-teman, seperti yang kecil ini teman-teman. Nah, sama. Cuman yang kecil belum 4 WD, kalau yang ini 4 WD. Udah 4 WD dia. Oke, sekarang kita langsung test drive teman-teman. Kita pasang baterainya. Oh ya, ini kita unboxingnya malam hari teman-teman. Kita tesnya juga malam hari. Gak apa-apa teman-teman. Sekarang kita coba lampu mobilnya. Kita coba remote controlnya. Oke, berfungsi dengan baik teman-teman. Mobil siap dites. Lampunya pun menyala. Oke, langsung kita tes teman-teman. Kita jalankan malam hari. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kita. Nanti kita akan upload lagi video mobil yang banyak teman-teman. Oke, dadah.